السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah. Ena enn vre lafreyer ki fer nou pran konsians ki Allah Taala pe obzerv nou, pe inport dan ki sitiasion ki nou ete. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, e napa mor exsepte kom bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nafs. وخلق منها زوجها. E depi sa nafs la, li finn kre so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E depi le de, li finn kre boukou misie, boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pe vey zot bien. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah, e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم. Allah Taala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم. E li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze, alor sertennman li finn fer enn gran reisit. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Meyer gidans, se gidans du profet Muhammad, صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli pir, ki pli move, se bann nouvote dan din. وكل محدثة بدعة. Tou nouvote dan din, se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou bann inovasion, se legarman. وكل ضلالة في النار. E tou legarman dan dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar enn din Islam, enn din Islam ki lobzektif de so bann lalwa se prezerv enn dimoun so aqida, enn dimoun so lavi, enn dimoun so rises, enn dimoun so lespri, e prezerv osi laliny desandans enn dimoun. Enn din ki finn prepare par Kreater limanite pou asir lazistis, lape, trankilite pou bann ki soumet zot a sa din la, e osi bann ki pa soumet zot a sa din la, me zot soumet a lotorite sa din la. Lape, lazistis e trankilite lor later. Finalman, dan axirat, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so zizman. Bann ki finn soumet zot a sa din la, zot pou fer sikse eternel, e bann ki finn refiz pou soumet zot a sa din la, alor pou zot pou ena enn pinision eternel. Enn din ki asir lazistis pou bann pov e pou bann ris, pou bann misie e pou bann madam, pou bann vie dimoun, pou bann mwin zenn e pou bann zenn, e osi pou bann ti baba, e osi pou bann fetis dan vant zot mama. Enn din ki finn prepare par Kreater limanite, ranpli avek sazes, e dan bann lalwa ki li finn mete, li finn pran an konsiderasion. Parski limem Kreater, li pena pou fer bel bel resers pou pas bann lalwa. Li konn nou pli bien ki nou. Li finn pran an konsiderasion tou bann aspe. Li finn get kiksoz la dan tou so bann lang, pou finalman li prepar enn din san defo. Enn din ki so lobzektif se fer insan soumet a volonte Allah subhanahu wa ta'ala. Enn din ki pwize depi Koran ek Hadith avek pou lobzektif axirat. Kontrerman a Lislam, bann lezot sistem, bann lezot sistem ki lemond pe roul par sa, materyalis, sosialis, demokrasi, liberalis, e ainsi de suite. Se bann sistem ki pou zot le sikse li mezir par le materyalism. Li mezir par kantite kiksoz materyel ki nou finn resi akapare, ramase, le sikse li mezir par sa. E tou kiksoz li bon pou atenn sa sikse materyel la. E parmi bann premie etap ki zot fer, zot fer dimoun bliye. Zot fer dimoun bliye si pa ena enn Bondie ki bizin ador li, enn Bondie ki finn kre nou. Zot fer dimoun bliye sa laspe spiritiel, sa laspe moral dan zot lavi la. Dayer, parmi bann panser ki ti adopte teori Darwin, levolision de bann espes, natural selection, zot finn mem arive dir, des dizaines d'années de cela, ki limanite li pa kapav perdi letan, perdi so bann resours pou al okip bann dimoun ki andikape. Ki li swa andikape fizik oubien andikape mantal. Limanite, lelit de limanite bizin eliminn sa bann dimoun la, parski se bann dimoun ki pa finn reisi dan zot prosesis de levolision. Bizin eliminn zot. Nou pa pou gagn letan perdi avek bann la. Nou bizin okip bann priorite pou fer insan res devlope, res akapar le materyel. E parmi zot bann stratezi ki zot servi, zot bizin ena enn sertenn nivo limoralite e lindesans ki prevalwar dan enn sosiete pou ki zot kapav regne, pou ki zot kapav gard zot kontrol lor sa sosiete la, gard lamas la andormi avek bann kiksoz fitil, bann kiksoz ki pa profitab, pou ki zot, zot kapav regne lor lamas la. Enn sinp lexanp, frer an Islam, ser an Islam, dimans pase, pou sertenn group dimoun, ti enn zour tre, tre, tre inportan. Sakenn poz limem kestion. Dimans pase, kot li finn fer namaz Esha? Ti enn zour inportan pou sertin dimoun dimans pase, parski li ti enn zour desizif pou kone ki lakel Manchester pou gagn lalig. Sakenn poz limem kestion, kot li ti fer namaz Esha? E kifer li ti fer namaz Esha sa plas la, si linn fer namaz Esha? E si linn vinn masjid, dan ki halat so leker ti ete kan linn vinn masjid? Petet ena ti pe demann dwa, "Ya Rab, fer mo zwer met gol, oubien protez mo lekip, oubien fer mo lekip gagn lalig." Enn kiksoz fitil. Enn kiksoz ki pena so linportans dan lavi enn dimoun, dan so bann priorite. Me, sitan nou donn sa enn sertin linportans, nou fer li vinn egal a bann kiksoz ki sipoze nou bann priorite. Donk, bizin ena enn sertin, les sa lamas la okip li avek bann zafer fitil oubien bann zafer imoral pou lamas la li res andormi, li res preokipe, alor bann ker latet zot kapav res regne. E parfwa zot pans pou amenn sertin bann solision a sertin bann problem, me etandone ki lespri imin li feb, letan limoralite, dekadans sosial, lindesans pe propaze partou, ena bann problem ki fer sirfas, zot pans pou amenn sertin solision pou sa bann problem la, me malerezman, sa bann solision la, li kapav vinn enn koz pou bann lezot problem ankor sourse, parski zot get limanite dan enn pwin de vi materyel selman. Alor, enn de bann solision ki pou sertin bann problem, oubien sou parasol drwa de lom, drwa de lafam, ki finn propoze dan bann pli ot instans dan lemond, e answit sa finn desann lor bann pei ki manm dan sa bann instans la, lavortman. Lavortman, setadir met fin a enn groses, met fin a lavi enn fetis. Ki li swa so premie zour ki linn forme dan vant sa mama la, oubien apre plizier mwa ki li finn forme dan vant sa mama la. Li vre, li vre ki dan mosion de lwa ki pe pase dan Moris, ena sertin ka spesifik ki pe legaliz lavortman. Ena sertin ka spesifik, viol, linses, kan lavi sa mama la an danze, oubien dan enn ka ki ena bann deformasion ase grav dan sa fetis la. Me, kan nou get bann listwar de bann pei ki finn legaliz lavortman konpletman, nou trouve ki sa bann pei la, o komansman, zot finn pas par sa letap la. E sa khoutba la, frer an Islam, ser an Islam, se pa enn khoutba kot nou pou al kone ki Lislam dir lor lavortman. Se zis sertin refleksion lor sa size lavortman la. Pou nou konn seki Lislam dir lor lavortman, bann savan inn koze longman lor la. Ena bann diverzans parmi bann savan. Sakenn finn esey amenn zot bann prev, e se pa dan 30 minit ki nou pou kapav sorti avek enn solision pou lavortman. Me se zis bann refleksion konsernan lavortman e konsernan sa sistem la, kouma li deroule. Alor, komansman, tou bann dokter, zot ti dakor ki li pa posib pou fer lavortman. Me Lislam, bann savan mizilman, zot, zot ti fini trouv li permisib par konsansis de bann savan pou lavortman, enn madam li gagn drwa fer lavortman dan enn ka. Sa seki tou savan dakor. Pena okenn diverzans parmi bann savan, kan zanfan la, li pankor, sa fetis la pankor gagn 4 mwa, e si li reprezant enn danze pou lavi so mama. Donk, Lislam, se pa enn din ki li egzazere dan enn fason, ni li enn din ki li les ale, non, se enn din di zis milie. Lislam, se pa enn din ki dir lavortman li permisib, li legal dan ninport ki sitiasion. Ni li enn din ki kondann lavortman dan ninport ki sitiasion. Se enn din ki finn konn fer le zis milie, ki finn pran konsiderasion lasante mama la, e li finn pran an konsiderasion respe ki nou dwa enn fetis ki reprezant komansman lavi dimoun. Par laswit, bann dokter finn trouve ki, wi, dan enn ka kot lavi enn madam li an danze, li permisib pou fer lavortman. Answit, zot dousman, dousman, zot finn, dan enn ka kot lasante enn madam li an danze, oubien dan enn ka kot lasante sikolozik enn madam li an danze, oubien dan enn ka kot lasante bann lezot fami sikolozikman zot pou an danze, oubien kan sa fetis la mem li, li pou ena bann deformasion, oubien dan bann ka viol oubien insest, oubien dan bann ka kot madam la, li pa pou kapav swagn sa zanfan la kan li fini ne, li pena mwayin finansie, alor dan sa bann ka la, dousman, dousman, zot finn permet lavortman, ziska ki ena sertenn pei kot lavortman finn legalize dan ninport ki sitiasion. Mem ki enn dimoun li normal, li ena mwayin, me li pa anvi gagn zanfan, alor lavortman li legal dan sertenn pei. Me Lislam, bann savan mizilman, bazan lor parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki trouv dan Bukhari e Muslim, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan." Sertennman, enn parmi zot, Allah subhanahu wa ta'ala koumans kre li, koumans fasonn li dan vant so mama kom enn kayo disan pandan 40 premie zour. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika. Answit, 40 zour ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala devlop sa fetis la, e term ki servi dan hadith, alaqa, enn kiksoz ki pe apandan dan vant so mama. Thumma yakunu mudghatan. Answit, li devlope ankor pandan 40 zour. La, so bann manm lekor koumans paret, so bann organn alinteryer koumans devlope. Thumma yursalu al-malaku fayanfikhu fihi ar-ruh. Answit, Allah Ta'ala, apre sa, apre 120 zour, vedir apre 4 mwa ki li dan vant so mama, Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn anz ki soufle rouh dan vant, dan sa fetis la. Lavi, li rant dan enn fetis, vedir enn fetis, li vinn an vi. Li gagn rouh plito, li gagn rouh apartir 120 zour. Bazan lor la, bann savan dan Lislam finn diverze lor si enn fetis inn fini gagn 120 zour e li reprezant enn danze pou lavi so mama, mazorite bann savan zot dir gagn drwa fer lavortman dan sa ka la. Parski zot pe pran konsiderasion lavi enn dimoun ki deza vivan. E ninport kan enn dimoun, so prezans, li reprezant enn danze pou lavi enn inosan, bizin eliminn prezans sa dimoun la. Bizin eliminn so prezans. Koumsa mem, mem sa fetis la inn fini vinn an vi, me si li reprezant enn danze pou lavi sa mama la, Lislam dan sa ka la, li permet pou fer lavortman. Kan li reprezant enn danze pou lavi sa mama la. Me, kan fetis la pa ankor gagn 120 zour, Imam Al-Ghazali, rahimahullah, li dir, e mintnan, bann teknolozi siantifik, zot finn prouv sa. Imam Al-Ghazali, rahimahullah, li dir, mem ki Allah Ta'ala pa ankor soufle rouh dan sa fetis la, me li ena enn sort de vi. Li ena enn sort de vi parski li devlope, li grandi. so bann organn devlope, e bann dokter kapav prouv li depi bien boner. Dan le 40 premie zour mem, zot fini koumans trouv leker sa fetis la pe bate. Leker fetis la, li fini koumans bate boner, donk fini koumans ena enn mouvman, li fini koumans devlope. Imam Al-Ghazali, li dir ki bizin respekte sa lavi la. Sa lavi ki pe amenn devlopman, malgre ki li pa enn rouh, bizin respekte li, e se enn lopinion ki mazorite bann savan de Lislam finn, sirtou bann kontanporin, kouma Yusuf Al-Qaradawi, Wahbatu Zuhaili, sant fiqh dan Makka, e ainsi de suite, zot finn prefer swazir sa lopinion. Mintnan, frer an Islam, ser an Islam, dan enn ka viol, oubien dan enn ka insest, anverite, nou reflesi enn tigit dan enn madam ki finn et viole. Petet nou kapav pran sa lor nou, fer koumsidire nou madam oubien nou tifi, linn sibi enn viol e linn ansint par sa viol la. Normal nou tou pou dir, be, bizin fer lavortman avek li. Oubien enn manm dan nou fami ki'nn sibi enn linsest, ki Allah protez nou kont sa, e linn ansint apre sa linsest la, nou dir ki bizin fer lavortman avek li. Efektivman, se lopinion ki sertin bann savan de Lislam finn swazir. Parski zot finn pran an konsiderasion leta sante sa madam la, tromatism ki li pou pase pandan sa 9 mwa la e apre ki li gagn sa zanfan. Me selman, nou fer enn refleksion. Nou fer enn refleksion. Kan finn ena enn viol, kisannla ki'nn komet krim? Kisannla finn komet krim? Se sa zom ki finn viole la. Sa zom ki finn fer linsest la. Kouma eski gouvernman aktiel, leta aktiel, li sanksionn sa dimoun la? Kouma? Li fer enn sezour dan prizon, depandan lor avoka ki li finn gagne, so sezour kapav vinn pli kourt oubien pli long. Answit, li sorti, li amenn so lavi normal. Me sa fetis, sa zanfan ki nou pe al touy li la, kisannla kapav dir mwa ki krim linn fer? Sa zanfan ki Allah finn kre li apartir enn viol, kisannla kapav dir mwa ki krim sa zanfan la finn fer? Wi, madam la, li pou tromatize. Pena dout ladan. Madam la, li pou tromatize, linn sibir kiksoz. Me sa zanfan la, ki krim linn fer pou nou permet noumem pran so lavi? Li parey kouma enn dimoun, par exanp, li pran enn po lasid, li zet lor enn lot dimoun. Lot dimoun la pou soufer, li. Li pou tromatize. Tou kout li get so figir dan laglas, li pou pans sa evennman la. Sa madam ki'nn et viole la osi parey, li pou tromatize, pena dout ladan. Me eski kan nou pran lavi enn inosan, sa pou soulaz madam la? Eski sa fetis la, li merit ki nou pran so lavi? وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Bann Arab dan jahiliya, kan zot ti pe gagn tifi, zot ti trouv sa enn laont. Zot ti tromatize. Selman zot pa ti tromatize dan enn fason ki gagn drwa, enn fason permisib, enn fos tromatism. Me zot ti pe marse avek laont. E kan zot fini, tifi la inn fini ne, ki zot fer? Zot al touy sa tifi la vivan. E dayer, enn fwa, enn sahabi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv so leta, li paret koumsi dir li ena kiksoz pe fatig li. Li dir, "Ya Rasoul-Allah, mo'nn fer enn kiksoz, mo pa kone si Allah kapav pardonn mwa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ki to'nn fer?" Li dir, "Ya Rasoul-Allah, mo madam ti gagn enn tifi, sitan mo'nn gagn onte, mo'nn pran tifi la, mo'nn al zet li dan pwi. Letan tifi la pe tom dan pwi, li dir, 'O mo papa, to'nn touy mwa, o mo papa.'" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba alantour de li, zot tou finn plore. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa idhal maw'udatu su'ilat," e kan sa zenn fi inosant la pou et kestione, "Bi ayyi dhanbin qutilat," konsernan ki krim linn fer pou ki bann la inn touy li. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Koumsamem pou linsest, mem kestion. Selwi ki finn fer krim, se sa zom ki finn fer linsest la. Alor, sa fetis la, li, sa zanfan ki Allah finn kre apartir sa linsest la, ki krim ki linn fer pou nou kapav pran so lavi? Kouma nou finn dir, ena bann savan mizilman, zot finn trouve ki avan 120 zour, avan ki fetis la gagn 120 zour, etan done ki Allah Taala pa ankor soufle rouh dan so lavi, gagn drwa, par exanp, bann zafer ki apel pilil di landime, gagn drwa pran bann pilil parey, oubien gagn drwa fer lavortman dan sa ka la. Me Imam Al-Ghazali, Ibn Taymiyyah, Muhammad Shaltut, Al-Qaradawi, Wahbat Al-Zuhayli, e bann sant islamik ki donn bann fatwa parmi seki trouv dan Makka, zot finn dir ki bizin ena respe pou sa lavi, malgre ki li pa enn rouh, me selman se enn lavi ki pe asir devlopman sa fetis la, parmi ladan so leker pe bate depi bann premie zour, dan sa 40 premie zour. Answit, frer an Islam, ser an Islam, konsernan bann deformasion. Deformasion dan enn fetis. Kouma eski nou pou mezir severe deformation? Kouma pou mezir sa? Ki kiksoz ki nou pe konpran par severe deformation? Konbien dimoun, konbien tibebe finn ne andikape? Me selman par laswit, zot lavi finn vinn enn success story dan tou bann laspe. Ki li swa laspe materyel oubien laspe spiritiel. Allah subhanahu wa ta'ala finn asir sikse bann paran dan formasion zot bann zanfan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone, selwi ki gagn trwa tifi, li swagn zot bien, li donn zot enn bon formasion, li gagn garanti Jannat. Dan enn lepok kot nesans enn tifi dan lakaz enn dimoun ti ve dir dezoner. Ser paran, si Allah finn ekrir pou nou gagn enn zanfan andikape, dan get sa zanfan la, dan pran li kont, dan okip li, ena rekonpans pou nou ladan. وما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله عنه بها. Pena okenn musibat ki frap enn mizilman, eksepte ki Allah Taala, par sa musibat la, Allah Taala donn li enn pirifikasion. Eski koumsa, dounia pe preokip nou ki nou pa pou kapav okip enn zanfan andikape? Eski koumsa nou tro kontan dounia, nou tro swaf dounia, pou nou aksepte pran lavi enn inosan parski li andikape? Seki bann savan mizilman finn dir, kan enn fetis, kan enn panel bann dokter, pa enn oubien de non, enn panel bann dokter, minimem trwa, zot sertifie ki sa zanfan la, li pou ne avek enn deformasion, e swit a sa deformasion la, li pa pou kapav viv lor later. Dan sa ka la, bann savan mizilman finn permet pou fer lavortman. Dan sa ka la. Si enn fetis, li, enn panel bann dokter sertifie ki si enn fetis ena bann deformasion, e swit a sa bann deformasion la, li pa pou kapav viv apre so nesans, alor dan sa ka la, permisib pou fer lavortman avek li. Me si par exanp enn zanfan li ne avek trwa lame, oubien sis lipie, oubien enn zanfan li ne pena lame, oubien enn zanfan li ne pena lipie, sa ki nou pe definir severe deformation, alor dan sa ka la, bann savan islamik pa finn permet pou fer lavortman. Frer an Islam, ser an Islam, sa size lavortman la, parey kouma tou bann lezot size ki kontanporenn ki pe fer sirfas, etandone ki pena bann prev depi dan Koran oubien depi dan Hadith ki tret lor la direkteman. Li demann enn ijtihad, enn resers de bann savan pou esey fer bann analozi. Alor, se enn size a diverzans o sin de la kominote mizilmann. Me alafin, nou trouv ki Lislam, kan li finn get sa problem la, li pa finn get li depi enn sel kote. Lislam finn get problem la, bann savan mizilman, dapre zot bann resers, zot finn esey tous tou laspe otour de sa problem la. Zot pa finn get zis lasante madam la, non. Zot finn get osi respe ki nou dwa sa fetis la. E plis ki sa ankor, andeor lavortman, dan bann ka kouma inses, kouma viol, Lislam, li pa finn get zis rezilta inses oubien rezilta viol. Apre dir nou al touy rezilta la, non. Lislam finn met enn sistem konple, enn sistem de prevansion kont linses, kont viol. Answit, Lislam finn ansegn nou pou pini selwi ki merite dan bann ka parey. Pou par laswit, Lislam ansegn nou ki pou fer avek rezilta la. Lislam pa enn din ki montre nou met lindesans partou, lor mas media, vann lalkol partou, fasilit dimoun pou gagn lalkol, fasilit dimoun pou gagn akse a laseksialite, lapornografi. Answit, kan tou sa bann problem la rant dan laservel insan, gramatin tanto li trouv lindesans, li'nn bwar lalkol, li nepli ena kontrol lor li. Seki pas dan so lespri, li fer, li al viole oubien li fer linses, al touy inosan apre sa. Se pa islamik sa. Se pa Lislam sa. Lislam finn ansegn nou pou amenn enn lavi prop, dan enn sosiete prop. E finn met bann lalwa sever kont viol e inses. Zis pou ki dimoun, kan zot zis pans, ki pou ariv mwa si mo al viol enn dimoun? Samem li vinn enn deterrent. Answit, Lislam finn ankouraz dimoun pou marye zenn, finn ankouraz bann dimoun pou fasilit bann zenes pou marye. Answit, Lislam finn permet enn zom pou marye ziska kat madam. Apre tou sa la, lerla Lislam get rezilta. Si inn arive ena viol oubien inses. Frer an Islam, ser an Islam, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li pirifie nou sosiete depi bann malpropte ki pe tonbe de tou par. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou iman. Parski mem si lalwa avortman zordi li pe pase pou bann ka spesifik, demin bann la ouver li, fer li vinn legal partou. Dayer, dan lilegalite, boukou, boukou, boukou dimoun pe fer lavortman. Boukou madam pe fer lavortman. Depi tou kous sosial, depi tou relizion, boukou madam pe fer lavortman. Parey kouma lalkol, li legal dan Moris. Ki kiksoz ki anpes enn mizilman bwar lalkol? Se so iman. Koumsamem demin, si zame lavortman vinn legal, dan sa bann ka spesifik la, e pli tar li vinn legal dan tou bann kondision, sa pa vedir ki li vinn legal pou enn mizilman al pran lavi enn inosan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.